jewe si kibazo reka nihereko si kibazo ariko hari ibintu bigaragara twumvise ubwa mbere mpere kuri uriya murwi wamaho baduhaye icegeranyo icegeranyo nticyuzuye ku buryo n'abashinga amateka nubwo baza gutanga ivyiyumviro bataza kubona neza aho bafatira. Twarabwiye tuti ibintu bibe presi muduha icegeranyo koko atari kinini muga mu majambo yumvikana. Mutubwiye muti ibigori ngo bisike mu mastoke nivyo vyinshi ngo 58 n'ibice none bica bigenda gute ko mutatubwiye ingene muri ivyo 58 bisigaye mwari kutubwira ivyabotse nibingahe kugira ngo natwe tumenye n'igihombo mukatubwira ati n'igihombo cobiki none mutubwiye ngo 58 n'ibice 6 byose nibizima muvuze ko hamwe hariho hamwe hari ngo umufuko umwe bivuga iki? Twebwe twaheza tugafata ingingo gute ibyo bimeze ko tutazi neza quantité kandi nubu nitubabaza quantité ntazo muduha bagiye muri iyo descente tubasavye ko musubirayo mugaheraheza iriya murwi wamaho tusavye ko musubira muri descente mugaheraheza mukazoduha kutubwira 58% ko ari byo biri muri stock kanatwe mwatubwiye yuko ngo vyaboze none vyaboze biriye ko atavyo twumvise kandi byari byanatumye tubarungika muri descente none ntabyo mutubwiye n'ingingo turi bifate ntizizoba zifise aho zifatira. Tubasabye ko musubira muri descente kugira ngo muheraheze ico gikorwa muzotubwira muri izi 58 mubaze kiri muri stock ivyapfuye muni bingana gute ibiri bizima bingana gute igihombo kingana gute hari muce mutubwira kugira ngo bazibe ico gihombo vyogenda gute kuko ibyo byo ntabyo mwatubwiye ari byo twari dukeneye. Nayo ibintu hari ibintu vy'amajambo meze nk'ingingo nkibi anagesa eri kuravuga ivyo twebwe kuri gihe ntacyo bidufasha kuko bavuga ibisanzwe bizwi ntacyo bidufasha muga dukeneye ivyumviro bishasha igihombo cozibwa gute kugira ngo ayo mahera ntagenda akagirire twoyagaruza gute nicyo dukeneye kuko muvuze ngo muri uyu mwimbu ugiye kuza none tuzoca tuduza igiciro kugira ngo ico gihombo cyamaze kuba kugira ngo tukizibire ntabyo muza kutubwira kuko
mutanatubwiye ibishobora kuzoma, muratubwira ngo bizoba byinshi ngo zogo na gatatu na kane na gatanu na gatandatu, ni kugeza hehe? Ntacyo mutubwiye cyumvira twoshobora guherako kugira ngo mutubwiye ati umwimbu uzoba mwinshi cyane cyane, turashobora guca turaba le coût de production, noneho tugaca turaba nk'umuseseka ushobora kuzorengako kugira ngo muri planification turabe nk'ibice tujongere n'ibiciro kugira ngo ibiciro bimwe bize kukuvura, kugira ngo ibiciro bimwe bize kukuvura cya gihombo. None atacyo mutubwiye bigenda gute? Bigenda gute? Mwebwe mwarabyoroheje mugabo ntibikwiye, ya namwe murabyumva. Muzoca musubirayo kandi muzogenda muri izi vacances, tuzobaha nk'iminsi, kuko tuzobaha nk'iminsi 3, oya tuzobaha 4 muzotuzanira ibintu bitomoye. Nayo kuza kuba ngo hoko guki mu mwimbu ugiye kuza, anagesa ati murongera ibigega, murongera n'amahera, murongera ibi. Ikibazo si ico, ko mwavuze ko byaboze, ni bingahe byaboze? Igihombo muce mutuwe icyo gihombo cozibwa gute, cozibigwa gute? Nivyo dukeneye. Na ibyo bindi nivyo kwa meliora kugira ngo nihaze hongere, byo kwa meliora la gestion y'umwimbu. Nivyo mwavuze hano. Noneho aho hari ku murwi kubijanye n'ibibazo hajya twabonye canke bagiye batubwira, kirazira yuko hari imvugo je nagiye numva kenshi babaye surpris, ngo babaye surpris. Nane wewe wokora muri surprise? Iryo jambo ryonyene ritubwira yuko habaye ingorane muri planification. Voilà, habaye ingorane muri planification. Mu bigiye kuza planification muzoyikomeze muduhe, ahubwo tuze tubasabe kuri ibi bijanye n'uburimyi n'ubworozi. Planification tuzosaba mushikiranganje ku bijanye n'uburimyi n'ubworozi. Planification baze bayizane hano muri amashinga amateka kugira ngo tubanze turabe twumve yuko izozana une plus-value. Nzobisaba n'umukuru w'igihugu kugira ngo tuze tugire une séance spéciale batubye iyo planification, kuko igihugu cyashize imbere uburimyi n'ubworozi. None planification idakunda uburimyi n'ubworozi bizoza bigende gute? Kandi muri iyo planification baze batwereke qui va faire quoi, qui va faire quoi, qui sera responsable de quoi. Qui va faire quoi, qui sera responsable de quoi? Uwo bizonanira zofume tumujana kuri stade tumutera amabuye. Ibi nukuri harimo ibimenyetso byinshi
vyita ko planification bayikoze hejuru none bava ngo umwimbu ngo ntitwatuzi kuzoba mwinshi bivuga iki? Umwimbu utazi kuzoba mwinshi n'ibigega ntuzi ingene bingana. Mugabo gacuvuga ngo muraduha amahera yuko baki ibigega vyinshi sans planification. Dukeneye kubanza kubona iyo planification ingene izobimeze. Nama responsabilité ahubwo boshize ko nibihano nuko bitokunda kugira ngo igihe cyo kuvuga ngo surprise kivemo. Hamwe tubwira muti turabona umwimbu urindiriwe uzobungana uko, none mwese muvuga ngo umwimbu ngo uzoba mwinshi cyane, ngo mwinshi cyane bivuga iki? None mwinshi cyane wocushiraho ibigega bingana gute? Hariho ikindi cya kabiri kiwe numvise nabyo vyerekana ya planification ko atayihari. Hari abantu bariko baravuga ati twebwe Bururi nimuzana ivyo bigori, kandi abandi bakavuga ngo biriko biraborera mu mastock. None ico kintu cyo une contradiction parce que na planification turiko turira abantu bariko barati biriko biragatira biyo bigeze mu mastock ntivyumvikana. Hari abandi bariko baravuga ati natwe turabikeneye kandi abarundi mu gihugu ari byo bagura. Ari byo bagura ati duhe, abandi nabati muri stock ati nta bihari. Encore une fois planification ati muri stock wacu mwaro naburu ati twego wacu ama stock ni vide. None kubera iki muri ya planification mu gihe au niveau ya distribution, au niveau de la gestion y'umwimbu, kubera iki ivyo bintu bitumva kugira ngo tubiplanifie? Iyi raporo ni raporo iregana kandi raporo yirega. Ica gatatu ntibishobora kumvikana. Aha hari ikindi kibazo. Ica gatatu ukudakorana neza hagati y'ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi n'ubushikiranganje bw'ubudandaji. Hari ikintu cyo kudakorana neza, ntibahanahana les informations nécessaires, kuko sino nitwoshobora kumva hari ahantu badafise ibigori bariko babisaba ati pfuma mudupunguriza tubigure, kandi ivyo birumvikana. Ati pfuma mudupunguriza tubigure, mugabo nta kiriko kirakogwa kandi bibandanya bibora ibigori. Murumva ko harimo ikintu hari ikintu atari ciza, hari ikintu atari ciza, hari ikintu atari ciza. Mwebwe nduko nukuva ko mu Burundi hariho ikintu cyo kumenya muri planifier, kumenya les besoins z'abene gihugu amatière bijana sécurité alimentaire. None bigenda gute kugira ngo abantu bamenye bati hariya et pourtant byaravuzwe tubabwira tuti mu ntara nibavuge ivyo barima ibihamera kurusha ahandi. Mugabo icyo kintu nicyakoreshejwe kugira mumenye ko hari ahantu hatamera ibigori cyane, hari ahandi hamera ibigori cyane, hari hamera ibiharage cyane, hariho ahamera amasaka. Ibyo ntimwabikoresheje.
kuko mwari kumenya muri planification muti hariya nubwo ibigori bizomera mugabo turazi ko bitazovyi kubera ko bitahakunda cyane kugira ngo mube muzi muti hariya no kuzobongereza mukaba mubizi muri ministere. None ntivyabaye. Hariho n'intara batarima cyane, ibyo nabyo nukubimenya batarima cyane, kumbura usanga borora cyane. Mugabo gufungura hageze gufura bakabya ati ibigore turabikenera muri planification muteza kuba mubizi. None ibyo byose nta vyabaye. Icakane ibiciro, hari ibyo twisunze uko twagiye tubibona. Ibiciro mu bintu bijanye no kugwiza umwimbu ntabwo ari leta. Mu bintu bijanye no kugwiza umwimbu ntabwo ari leta, kuko leta ni produisa. Aba produisa n'abarimyi, les producteurs n'abarimyi. Arino nayo mpamvu hashobora kuba ingorane mu bintu bijanye no gushaha ibiciro, kuko leta ntirima. Leta iraherekeza ikerekera abarimyi mugabo ntirima, ntinacuruza. Urima, le producteur ni wa propose ibiciro, kuko ni wazi ingene avunika, ni wazi ingene aruha. Twe tuvuga tuti umunsi umwene gihugu ashobora kuzoshikaho yishingira igiciro, tuzoba tumaze gushika ku rwego ruhambaye, urwego rukomeye. None namwe aho kugira ngo mureka bene gihugu bashinge nk'ibico mu byo baproduiza, mwebwe nimwe mushaka kubashiraho ibiciro. Aha ntimuza kuvuga ngo ku isoko mpuzamakungu ngo ibiciro ngo biguraya ka, ngo ku isoko mpuzamakungu ngo imifuko w'ibigori ngo ugura amadolari. Ntabwo abene gihugu ari byo biyumvira. Mugabo kandi abene gihugu nta speculation bashiramwo, kuko bo bararima, nibo baproduiza, nibo bazi ingufu bashaka ingene zingana. Akaraba umwavu yaguze, akaraba n'ibindi niwe ashobora kuvuga ati jewe ku kiro c'ibigori nshakaya. Ni ukuvuga yuko mu gihugu cyose umwimbu ugiye kuboneka w'ibigori, aha mwategerezwa ko haba ikintu kimeze nk'ukubaza mu gihugu cyose, mukabaza, kuko uko mu gihugu baproduiza ingufu si zimwe. Haraho harahamera, harahatamera, harahamera bukeyi, harahaba amazi, harabataba amazi, n'ibiki ku buryo nibo bamenya rero ingufu bashengene zingana. Gutyo wewe woza gushaha ibiciro utarima, uri muri leta wicaye mu biro, woza gushaha ibiciro urazi imvune ibirimwo. Ahubwo usanga bari muri leta baza guspekura, umwe avuga ati nzokura mwanga, undi nzokura mwangahe. Ugasanga ibintu tibiri kumvikana. Gira ama consultation large mu bintu bijanye n'ibiciro, ibijanye n'ibija à l'exportation, ibyo nibindi ibija à l'exportation, ibyo nibindi. Mugabo kubijanye n'ibintu twebwe twirimira bitagwa mu devise, ibyo turiko turirimira bitariko birashogwa hanze kuri consommation interne, consommation locale, baza abene gihugu.
noneho ministeri ize kwikonforme kuco abenegihugu bazoba bemeje. Nibihenda bakiyiba nta ngorane, nuko bazoba babonye ko ari byinshi. Ntabwo ari leta izoza kuvuga ngo ibi bintu ngo ni byinshi tubigabanye ibiciro. Apana, apana. Murabona ingorane zirimo ibi. Akana karorero ni somo, iri ni somo, iki ni cigwa turiko turakuramwo. Abene gihugu bonyene nibo bavuga bati tugabanye, nkaho bavuga bati nimutugabaniriza ibiciro hanyuma twebwe tugure. Umviriza abene gihugu, ntiwumviriza abakomersa, umviriza abene gihugu producteur, kuko abakomersa baragura. Abakomersa ce ne sont pas des producteurs. Ukabura umukomersa mugabo urima wiwe uri umuproducteur, ntiva kuri umukomersa. Umviriza abaproducteur. Ati none hariya ko bariko baravuga ngo tubagabanirize, mwebwe barimye muje hamwe hariya mu ntari muje hamwe mutubwire twoshya ku giciro kingana gute. Nimwumva hano harimo ini difference ni iki, harimo muzogira moyenne kandi bazovyemera kugira ngo mwerekane que vous êtes juste, que vous êtes équitable. L'équité nibazoheza ngo bavyanye, kandi n'abanyagihugu abene yo bazovyakira neza, kuko bonyene nizo abazi y'ibyo biciro bivuye, bonyene bishingiye. Iki kintu mugifate nka nkama. Vya biharage, vyaba umuceri, kuko ntiharagira ko dushora umuceri hanze, turacawukeneye. Iracari ibi ni muri au niveau consommation interne. Mugire une consultation large hariya mu gihugu kugira ngo mubaze ati mbega nk'igiciro k'umuceri cobikihe, barimye ko ari mwebwe muzi ingene mwababaye muvunika mugira gute, mubona igiciro coba angahe. Hari gihe mushobora gusanga abene gihugu kubera nk'izuba ryatse cyane, mugasanga leta irashobora kwentervenamo kugira ngo ibiciro nibiduge cyane. Mugabo reference izoba yavuye ku bene gihugu. Politique nimutse mungiye kutubwira ngo reka ngeza aha abashinga amateka. Navuze umwanya muremure, murambabarira ko rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa ko ibintu bibanza bigashirwa ku murongo. Iyo planification muzoze muyizana, abashinga amateka banza bayirabe. Babanze bayirabe. None ko ari wo mutima w'igihugu. Morning Burundi, Uburundi burake.